Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning Jun shata 12 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. Hpakan Kamai Nyawng Pyin jawng shawng hte Lawa lam masum kaw Myen hpyen gumshem dap ni, Pyithu Sit ni hte Myen balik ni pawm hpawm nna, lai sa lai wa mung mare masha ni hpe san jep ai lam, gumhpraw hpyi ai lam ni galaw nga ai nga nna ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Kamai Lawa shagit hpe pawm hpawm shagit ngu shamying la rai nna, Kamai byu ha kawng kawn shagit de yu wa nna, lai sa lai wa mung mare masha ni hpe sha jep joi nga ai sha n-ga, gun rai htaw mawdaw kaba ni hpe mung hkap jahkring kau ya ai lam, nhtang wa kau shangun ai lam ni galaw nga ai hte, shani shagu jep joi ai lam galaw nga ai hta, lai sa lai wa mung mare masha nkau na mawdaw hpe gaw rimzing la kau ai lam galaw nga ai re nga nna ginra masha langai tsun ai re. Shagit sin pawng hpawm hpyen hpung ni kawn, i sun hkauna sa nna wa ai mung mare masha ni, gun rai htaw wa ai mawdaw la ni hpe KIA, KPDF ni hpe malu masha sa jaw ai ni re nga nna, san shagyeng rim woi da ai lam mung galaw nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni kawn lai wa lai sa shagit hkan sa jep ai lam galaw nga ai sha n-ga, gasat gala byin ai lam n nga ai sha, byu ha kawng kaw nna mung mare masha ni nga ai mare de sanat kaji kaba gap bang nga ai majaw, mare masha ni kaw hkra hkala na hpe mung hkrit tsang nga ma ai hte matut tsun ai kaw na chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Pa Kahtawng Hpyen Yen dabang kaw na, hpyen yen mung shawa dum nta nkau, grai n lu gram nna, n lu galaw shi yang, yinam aten du mat nna, hpyen yen mung sha ni grai myit tsang nga ma ai re. Hpyen yen mung shawa ni ya rawng taw ai dum nta ni gaw lai wa sai, 2014 shaning hta gaw gap da ai re majaw, grai dingsa mat nna, shakum ni baw ai sha n-ga, marang gyun ai lam ni hkrum sha nga ai nga nna, hpyen yen mung shawa ni tsun nga ai re. Pa Kahtawng Hpyen Yen dabang kaw, hpyen yen htinggaw 600 jan nga ai kaw nna, dum nta n lu gram n lu galaw la shi ai hpyen yen dum nta htinggaw 40 jan naw nga ai re hpe mung chye lu ai. Mung masa hpyen masa amyu myu a majaw, hpyen yen aten galu wa ai hte, karum ningtum lam ni mung lani hte lani yawm wa ai sha n-ga, ja gumhpraw tam lu tam sha, kanbau bungli galaw na shara mung n nga ai majaw, lu na sha na hte, ma ni a hpaji lam hkamja lam ni hta mung, grai yak hkak dut dang nga ai lam mai ja yang salum tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.